Йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Цагъаты Исмаил. Цыдис ыл 100 азы. Цагъаты Исмаилмӕ 1940 фыццӕгӕм азы фӕсидтысты Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм. Йӕ хӕстон фӕндаг Цӕгат Кавказӕй суанг Берлинмӕ. Уым сӕмбӕлд Уӕлахизыл дӕр. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццӕгӕм къӕпхӕны Сырх Стъалыйы ӕмӕ Намысы ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны ордентӕ. Дыууӕ майданы За отвагу, стӕй ма Кавказ хъахъхъӕныны, Берлин райсыны ӕмӕ Германийыл уӕлахизы тыххӕй майдантӕ. Хӕсты фӕстӕ Цагъаты Исмаил ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дурмӕ. Ам фыдӕбон кодта колхозы. Йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй хорзӕхджын уыд Ленины номыл орденӕй. Цагъаты Исмаил стыр ӕвӕрӕн бахаста фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ. Арӕх ӕмбӕлд скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттимӕ. Ивгъуыд аз Уӕлахизы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Цагъаты Исмаилы схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй.